ikú wọn lè dàgé ẹ má bínú sá ẹ má bínú sá ẹ má bínú sá 2 minutes péré náà ni ọlọ́yà ikú alápínlẹ̀ òòṣà òkè ẹ̀ráyè kí ìkọ́tà ló ti gbé kéèkì náà 5 nọ́mbà péré ni ògògó náà máa fi gbé ògògó náà lè fi kéèkì yìí. Thank you.